Txuag ntoo ces ntoo siab, txuag ciab ces ciab hlob, txuag cob ces cob thoob, thoob roob thoob hav, txuag xyoob ces xyoob yiag, txuag siav ces siav ntev. Kwv tij neej tsa, hnub no koj noj dab tsi rau hauv koj lub plab? Koj haus dab tsi rau hauv koj cov hnyuv? Koj nqus dab tsi rau hauv koj cov siab cov ntsws? Koj txhab dab tsi rau hauv koj cov ntshav? Kwv tij neej tsa sawv daws, koj puas txuag koj txoj sia? Koj xav kom txoj sia ntev nyob saib kwv tij neej tsa, saib me tub me nyuam, saib xeeb leej xeeb ntxwv, koj tsum txuag koj txoj sia, kom ua lub meej mom, kom ua koob hmoov rau cov me tub me nyuam, rau yus lub neej tom ntej. Yog koj ua laus txaus lawm, koj coj mus xav. Kuv Thawj Tuam xeem Lis thov nug peb kwv tij Hmoob sawv daws, vim tias kuv hlub thiab tshua nej sawv daws, sawv daws nyob zoo.